Tuni i sun uh Pa Siamlianzom, kum 41, a pa min Let Singpau, natna hile stroke ahi a, thi ni tarik 11 tha 9, kum 2021, vui ni tarik 12 tha 9, kum 2021, kochuam MPCS, ama hi Gangpimual khawtual ahi. Ama hi Shillong ah hung thi den ahi a, tu'hin a luang a hun pua a, Nungba lam a hun haw ui. Tuni lusunna a Zozom â ding thana phuh ding suang zik ahi a, se a umte, YVA lawi upate, min a suang zikte tu'hin suang ah min a zik lai tak ui. Tuni a suang zikte lak a tel hoi va ken hitin un, cheng hi ahiu a, a luang hi hung tung lai lo ahi. Val upate'n, hoi, thingpi awm ua, va ken hitin un, thlanmual ah thingpi awm tak a hin thingpi kisuang a, thingpi hi min vang vang ta a, tuni a thingpi awm val upate ahiu hi. Tuni thlanmual ah thingpi awmna mun ah val upa thingpi awmte ahiu hi. Thingpi hi awm min vang vang ahi a, awm min tak leh thanlaite nungâkte'n va hawm ding ahiu. Thlanmual ah thanlai ding ngâk tangvalte leh nungâk thingpi hawm ding ngâk tak a hin ni lim ah, thingbul lim ah a chu ai. ZYO nungâk thlanmual ah hung ua, thlanmual ah hung lai tak ui. Khua pha a, thlanmual ah ziaziakchun kivenna dingin tarpaulin zâk ahi a, parachute zâk ahi a, thanlaite ni lim a than a laih theina ding un. Bang hem tia va khua hung siat a gua a zuk leh le kivenna hi ngal ai. Thanlaite va ken kual hitin un, tangvalte a fel thei ma ma ua, YVA tangval, YPA tangval, ZYO tangvalte'n tuni hin Pa Zoma â dingin than a cho ua, khua sian daikai leh le parachute kizâk ahi a, a ban ah nisa leh le ni lim nuai ah sep theih ding a parachute kizâk ahi. Thiluang hung tun ma'n than a kilai a, than hi dip tiang, gawl tiang lai ahi ta a, zia hi tu'hin a luang hung tun ma a lai zaw ding a ginchâk ahi. Thanlaite te hi ahiu hi. Tulai thanlai dan hiti ahi a, thankuak hile thankuang kidawl ham ham ding a kisiam ahi a, gam a ki-it ta a, nidang a pupa hun lai a tangval thum leh li lût a, kawsuk, kawto, kawphei ti haw tulai hin a kibawl talo ahi. Thandal, thing a him, gua him kimang kha le tulai in a kibawl ta puai. Mual ah tangvalte va ken vial hitin un, tangval Jameson, ama hi thanlai a hung tel zing ahi a, lam ah hin Lamlalsâng leh Pa Golian a um ua, taklam ah hinle tangval than laih ding ngâkte a um ua, va ken kual hitin un. Thanmual hi a lian a, thinglim a tam a, a nuam a, kicholhna dingin le nuam a, tangvalte tak ah hin than laih ding ngâk a um ui. Tak ah hinle tangval ti dil ahilo, papi la, kitangvalsak, papi zi le cha nei hileu le, tangvalte sep sep sêm a hung kuanna lai than laih ding a um ziakin i kipâk tak zet ahi. Thanmual ah kipat in than laihte a gâl in va ken hitin un. I et leh Gangpimual thanmual hi a hing dip dep a, thing haw a um a, hampa haw a um a, a etlawm ma mai. Tuni hin a luang ngâkna'n tangvalte'n kikin naw lo hial in than a cho ui. Than laihte, tangval than laihte va ken kual hitin un. Tu'hin thankhuk sung a pang tangvalte'n leisai a hun phedok lai tak uh ahi a. Tangvalte a fel ma ma ua, tu'hin a lût ding mi ni a kichu ua, khat a lût masai. Khut thiamte'n tu'hin a thankhuk tudal ha chu zom phol in a khawh chang ui. Va ken kual hitin un. Tuni hin kikin naw lo hial a, dam tak leh awl tak a than laih ahi. Tangvalte a fel ma ma ua, tangvalte chung ah kipâk thu i gen hi. Nungâkte'n tu'hin thingpi tangvalte kawm a hop dingin a dom uh ahi. Nungâkte thanmual ah thingpi hawm ding a kisa zosate va ken hitiu. Nungâkte'n tu'hin tangvalte â ding thingpi a hun dom uh a, zia hi than laih tangvalte a va piak diu, a va dawnsak diu ahi. Thingpi awmna mun va ken hitin un. Thingpi hi a kisuang lum nalai a, tu'hin val upate a kichawldam tau ahi. Te'n khawn a va dawl ua, tu'hin sawp dingin a hun chawi ui. Tu'hin nungâkte thingpi hopna lam zuan in a kiton suk ua, nungâkte'n tu'hin khawn sawp dingin a kisau ahi. Nungâkte khawn a hun dom ua, a fel ma ma ua, tuni hin thanmual ah tangval nungâk a tam a, tuikhai ding a kisa pawl a um ua, khawn sawp ding a kisa pawl a um ua, khawn sawp pawl a um ui. Tuikhai ding mi ni kiselect in tuikhai dingin a chia ui. Nungâkte'n tu'hin khawn a sawp uh ahi. Khawn sawp nungâkte a fel ma ma ua, taklam ah hinle nungâk ni a um ua, tuikhai ni a um ui. Hin zom a neisial gâl in chia hitin un, tu'hin a in lam uh vak zuan suk hitin un, mi a tam a, chia suk hitin un thang a khun. A dawn lam din na ti sa. Va chia suk hitin un, mi le a hung to ua, va ken hitin un. Tak mun hi reception ahi a, gâlna piakna leh program lâkna mun ahi. Va ken suk hitin un, tu'hin in mun lam zuan in chia hitin un. Chia suk hitin un. Ken ka pianpi ngei ngei gual in ka ngai a, program kipan nai kimaleh thil khat ka gen leh ama'n ei nial kha pua, ama gen leh tu tiang in ken le ka nial ka he pua. Thil sep di bawl di a mai le le, la kiman diam, vai le vei i sak thei diam a ti kha himhim pua. Tua tunia i sun pau hin, U Zoma hin a la bawl inla, zia kha la hi inla, tak a khan a la chi inla, zia kha la sep ding ahi. ei ti thaw sek a. I sep lo leh bangti maw zaw chu sêm diam. Amau unau cheng thum sâng ah inle, a ngaidan tam zaw hi gen ding ka gingcha hi. A ziak chu ka neu a pat a la khawsa, a chanchin khat va gen kit leng, naupang i lai a le, kum 10 vel, 12, 13 tiang, 15 tiang ahi lai a le, ama hi mi lungkhawk tak, insung lam lut hitin, insung lam ah lusûn insung mite Tu'hin Gangpimual a kipat a dawn dingte a kisau a, Kângvai a dawn dingin a taidok uhi. Tak mun hi East Ground ahi a, zom a neihsial luang dawn dingte a kuan lam tu'hin Peace Ground tiang a tung tai. Vak en hitin un, gari neu a masa in a hung pang a, keng nih nei haw a masa'n a hung pang a, a ban ah keng li nei in a zui ai. Tuni hin zom ahi, naupang cha thi hi ziakin a kisûn tak zet a, mi le tam a, keng li neite a nung lam a pang in a luang dawn dingin a kichia ahi. A dawn dingte Kângvai a kitung ta a, gari neu a hung masa a, tin a kizui a, vak en hitin un, gari neute a hung tung tau a. Kângvai mun, Gangpimual a kipat Kângvai mun a kitung tai. Tu'hin gari neute masa, keng li neite'n a nung a zui ui. Tu'hin gari keng li neite a hung tung tau ai. Vak en hitin un, a ban a ban in. Gari lian keng li neite hung tung kim ahi tai. Thilung chu Kângvai a hung tung ta a, tu'hin YVA Kângvai Block te'n gâlna puan dum phuh ding ahiu. Program mang gual in kilang leu hen le, i khua i gam, i block sung tung i hi tâkna in, hun sawtlo cha khat hun mang dingin kisingsa hitin un, lamsau hung kalsuan ta hi ziak un gari chuang hileu hen le gim ma ma ta hitiu ti ginchat a um a. Hilele zia tak mun ah hin YVA Kângvai Block Chair hina in hun sawtlo cha khat vak mang dingin kisingsa hitin un, chun tuni hun ah i vak gen tâk gual in i unau pau Vinei beisanna chung ah hin taksa gam ah i thil ahileh lainat umna tamtak a um a, in chen lo chen thu ate, zi leh cha etkolna lam ate, kochuam khawtâng hinkhua a pan a lâk dante bangkim i he suak a, tuni hun ah hin detail tak in puangdok zo lo ding hile hen le, tuni hun a hung khawmtute leh a hung khawm lo gâl ah la thiltute'n le i pon a chiat ui ti i he. Ziaziak a chun pon a ma ma kawm ah in lam zuan ah kalsuan i hina hin, zia tak ah program sawtlo cha vak kimatnopna chu, tuni hun ah i suapipa un ei beisanna chungchâng ah hin, in mun lam tiang leh thânmual lam tiang in del zo ding kihilo leh le, del thei ding kihilo leh le, zia tak mun ah hausapu, Pu KT Vaiphei leh a insung mite'n puan dum khat tin hung tuam intin un, zia zaw chuleh YVA Kangvai unit piak masang in KKL General Headquarter maw, General Headquarter lam in le puan khat, sûnna puan khat a khu nuam u, amau pia tin un. Zia zaw phat chuleh mimal a min hun gen lut khel lo, pawlpi min hi hen lang, mimal hi ziang a le hung kige, zia tak lamkâl ah in mun lam va del lo ah, lamkâl ah puan vak khu ziang ka ti nopna neite'n khuna ding hun vak pia tin un. A tawpna pen in YVA Kangvai unit pe kit intin, YVA Kangvai unit in puan a khu zaw phat u ahileh, zia tak mun ah Kangvai khua kipat ah in lam tiang zuan a kalsuan ta ding i hina ah, pauchapna thâkdawna hun ei mat piak dingin Upa Pausiam, YVA unit a val upa pu, ama'n pauchapna hun mang intin, pauchapna hun a nei zaw phat phat leh YVA Lamka Block ka kipat a president hun pia tin, ama'n zia tak kikâl ah gari neu ate, lian ate i kiton ding dan uh ama'n vai ei hawmpiak intin, ama khut a pedok ding hi tau ti chu ka vak gen hi hen la. A masapen in Pu KT Vaiphei, Kangvai hausapu leh insung mite, ama hun pe dingin. Ahile tu'hin KKL lam ah loi upate hun pe kit i tiu. KKL General Headquarter lam ah kipat unau sûnna in puan dum khat in ei hun tuampiak u, kipâk um tak zet a. Kipâk thu gen ding dawl insung mite'n le gen tho dingin a leu hen le, YVA Kangvai Block min in kipâk thu ka vak gen hi hen la. Tu'hin a ban ah mimal, pawlpi min hi hen lang, mimal hi ziang a le, a min uh chu zia lamkai ahi in neite kiang ah hin a poimaw dan dungzui in kigen, kihetsak mai intin un. Tu zia gual ah hun mang nuam a um ua hile, kam khat kam ni cha vak gen kai ti ua hile le, hun hawm thaw puai tin un, i khua i gam tung i hi tâk ziakin, kam khat kam ni gen lo ah puan tuamna mai ah hun a mat nop ua hile le amau thu hi dingin, a ban ban in hun pe kit ngal tai tiu. Lianpa va kipat in sûnna puan dum khuna ei nei piak zo ta, a dang mimal vak ko khial, a min hung kipe lut man lo a um talo in gel phot i tin un. In lamkai lemchâng a gel zaw le hi kha thei i hi ziak un tu'hin, sûnna puan ah ei tuampiak a nunung pen dingin YVA Kangvai unit amau hun la ding ko kit ngal i tiu. YVA Kangvai unit in le i suapiu, i unaupau, mun gamla tak kipat ah Pathian lemguat ah ei la beisanna chungchâng ah in lam hung zuan ah luangdamsa chung ah puan a vak khu thei uh chu zia tiang chu ka sûn tak zet ui ti etsakna unit in puan a khu thei chu zia cheng chu ta'n tin tu'hin i gen tak gual in, Upa Pausiam, unit val upa pu'n zia tak mun ah kipat ah hin in lum a luangdamsa, ama thuihuaite tawh dam tak a tun theina un pauchapna hun ei mat piak intin, zia chu YVA Kangvai Block in Kangvai Bazar ah hun ka mat theinau a tawpna tiang chu intin, ama'n pauchapna a nei zaw phat leh kei ding kit talo in, Lamka Block ah president hilo ah secretary zawk in i chia ding dan uh announcement khat ei bawlpiak intin, zia chu i hun tawpnau hi ding ahi. Ahile tu'hin upa pu hun la ding ko tai tiu. He Pa, ka kipâkna lawm lawm uh e, la chate ka haksat niu, ka lungngai niu, ka lusûn niu ah, he Pa, kipanpitu thei ding ah, taikhawm thei ding ah ka mau lei pui ziakin, a masa'n la kiang in kipâk in kipâk thu ka hung gen ahi. Ka suapi pau zia tak khawvel gim genthei haksat liangvai, nat leh sak thuak talo ding ah, he Pa, nangma'n la âng sung ah chawldam ta ding ah nangma'n la la lâk tâk, la kiang chawldam ding la la ko tâkna hin, he Pa, a luangdamsate haw hi ka koi den thei pua a, ka thâkdaw a ngai a, chun ka koidaw a ngai a, ahinla a thina mun, chun la lâkna mun Shillong gam ah pat he Pa, ahi a che a pianna khuate, chun he Pa, te pûk tung ding ah programte hung guanggal in, zia ka guanggalnate haw zosia leh nangma'n la hung hiatpi a, lamkâl tui pâl ah le buaina umlo a, haksatna tuak lo a, zia tiang la hung pui tung ziakin le kipâk in la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Ahin ente he Pa, chawldam ta ding ah nangma'n Ahi ka chawldamna ding uh thina la la guat ziakin le kipâk in la kiang kipâk thu ka hung gen uh ahi. Ahinla thina ahi phat leh chu kitaksa kimu kit talo ding, i chun kikhen den ding ka hi tâk ziak un, keimau le ka thi lo leh ama kiang tung lo ding ka hi ziak un, tung theilo ding ka hi ziak un, a chia nailote'n ka pawnau a, ka lainau a, suapi u la naute'n ka thalel u, ka kap u, e chun ka sûn sek uh ahi. Ahi hepa, zia haw zosia chu leh nangma'n ei hetpi inla, bawlkhial lo ding nangma doilo gual ah um lo dingin le nangma'n kamau ei pui ding le la panpina ka hung don kit ahi. Tuni hun ah in hepa ka Pathian en ti, ka lainau a, e chun ka pawnau a, a suapi, a nutsia u leh naute ka sûnpi tak zet ui ti in, ka thei sun sun uh ka theina tiang uh, ka bawl thei sun sun uh ka puaknatpinateu etsak in, zia tak mun ah Kângvai mun ah hepa, ahi hepa a la lamtu in, e chun, thilpiakte puante haw hung khu thei ka um u. Zia haw le nangma jal ahi ti ka het ziakin le la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Tuni tak program ka guanggal uh ka hiteu zosia, insung mite'n thamuanna a nei theina ding un nangma'n hung hepina, nangma'n hung malsawm ding le la malsawmna ka hung don kit ahi. Tu'hin hepa, Gangpimual lam ah puak to umna lai ding ahi. Ahin lampi tui kâl in le vangsiatna chung ah vangsiatna ka tuak theina lai ui. Zia haw zosia lak in le nangma'n kamau ei pui inla, ahi kochuamte'n a lungdamsa hi nangma doi gual ah, program siamteu ahi di tak ah, ka mat theina ding un, ka koidaw theina ding un nangma'n kamau ei puina lai ding le la panpina ka hung don kit uh ahi. Ka chung ua la phatna zozai zia kipâk thugen zosia chu ka Lalpa doi tak Jesu min ka hung don ahi. Amen. Gari neu, keng pani neite zosia kha masa'n tin, zia tak chu tak ahileh, block, Lamka block gari pani chia intin, zia nung ah chu mithi pawtte chia intin uh, zia mithi pawtte nung ah chu gari keng pali nei cheng cheng in zui ding ti kha le a hun u phan a. Zia chun lampi hin, a diak ah keng pani nei gari neute kha, a speed hun kha he unla, light la vak ding uh, passing light vâk in awl in chia ti un. A hung suk lamte gari dangte subuai lo dingin singsa le hun u phan e. Kângvai a kipat in lam zuan in gari neute masa'n a kitai pan ta a, tu'hin flag vom tâk in gari keng ni neite a hung tai masau a, gari neute a hung tai masau a, keng ni nei cheng cheng a masa'n a pang a. Tuni hin gari a tam a, i sûn pen uh le naupang cha kum 41 mi hi ziakin khangdawng a hat lai tak a thi ahi a, min le sûn chiat a, Gangpimual khaw mi a tam zaw gari keng ni nei, keng li neite tu'hin a nung a hun zui ua, gari keng li neite'n a hun zui a, a luang pua gari chu zia hi a, tu'hin gari liante'n a nung ah a hun zui a, va ken hitin un garite hung tai zel a, gari liante keng li neite a nung ah a hun zui ua, bei vang vang ta a, flag vom kita khaw hi misi sûn a, a dawn a chiate ahiu hi. Mithi dawn a chiate chu Mawnglianphai tiang a tung ta a, gari neu haw tu'hin a kizom a kizom in a hung tai ui. Va ken zel hitin un, light a suvâk ua, a hung tai ua. Tuni hin gari neu a tam ma ma a, gari neu ngen, gari neu ngen a tam zaw hi gari neu ahi a, a hung tai ua. En hitin un, gari neute a hung tai bei vang vang tau a. Tam ma ma tuni'n gari neu hi, tu'hin a nung ah gari lian a hung tai ai. Mithi luang a luang damsa pua ambulance chu zia gari hi a, a nung ah gari keng li nei car ahi a, Bolero hi a, a hung kizui ua, tamtak mai gari a hung kizui a, gari keng li nei car, mithi luang pua gari nung ah a hung tai ua, tamtak mai ahi a, tuni hin mithi luang dawn a chia hi gari a tam ma ma mai ei. A hung tai zing nalai ua, a hung tai ua, gari a hung tai zom zing ei. Mithi dawnte tu'hin Te le hung tung ta a. Tu'hin a luang damsa pawtu chu in lam zuan in a tai ngal ui. A luang damsa chu gari a kipat lâkdok ahi a, tu'hin tangvalte'n a hun pua a. Tangvalte'n a hun Tu'hin program mang kin i pat masang in, YVA te'n hun in mang ding ahi a, tun YVA te a hun mang dingin ka ngal ta ve. A suapipa Zoma Neisiam, zia gual ah a hung tung hi YVA lam ka pat in ka dâk ma ma ua. Thu ding a kihi pua, doi thu ding a kihi pua. Ahinla Pathian ei lem guat ahi ta ziakin zia gual hi pua ahi ta. YVA lam ka buak in ka suapi tak ziak u, thu kihe ka kipat in, thu a kida vel a, Lomite kikan vel a, Shillong lamte kikan vel a, bang gual zing mi tau em ti haw kikan kikan zing lai in, hung pua ding ahiu ti kihet het in, arrangement kibawl in, unit te tawh kihettua in, bang hile Lamka Block area thi ngai tu tak kha leh Lamka Block YVA te saina a luang va kidawn sek ahina dungzui in, Kangvai tiang dawn ding ti in pha ka sau a. Tichun, Kangvai Block President pa Hamtung ka hil sek ua. Ziak ah chun information ka piak dungzui in amau le phat tak in Kangvai YVA Block tawh, Kangvai unit tawh, Kangvai welcome tung in amau'n dawnna ei nei piak ua, lam pan in tengna ei nei piak ua. Kiam zia tak ah kipat ah khun Lamka Block huam sung ah um unit te haw zosia gangpi mualpi haw le Lamka Block in hung ahina pan in a luang bal a to in, in mun chan kan pawt tung tau a. Ahinla, bawl thei nei ta pua, gen thei le nei ta pua, a chung ah hi thei ka nei sun chu ka ngainatnau in sakna in Lamka Block YVA te'n puanpui ing ka tin u, zia chu ka hi thei tawh khawk ahi mai a, a gâlna in Lamka Block YVA te'n puanpui ing ka tin u. Lamka Block a YVA cabinet te zosia kha mu hen lang, puanpui ing ka tin u, zia chu ka chainau hin tin, zia puan ka pu zo tak phat u leh, in lum hung pui tung ta ka hinau tawh ton in, unit YVA gangpi mual unit te amau bûk ah Lamka Block in piakdokna le ka nei tau ahi. Tun zia hi kan chu keimau hun hin tin, tu'in ka lawite kha um unla, ka gâlnau, puannau sakna in YVA Lamka Block te'n puanpui ing ka tin, zia chu ka hun chainau ahi. Khawchang hetna le hilo, tâkti sung hi neucha khat kiti le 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 hon ka sa. A ziak chu i Lamka block ah YVA president in le hun ei matsak a, bang kigen ding le ka he pua a, ka pin ka panpuna chu i suapi pau, i nau pau, gen khat a dia chu a cha a tu hile le, i gual i pai hi dingin ka taksang a, tamzaw dingin Zona in ei na beisanna chungchâng ah, Thangni a kipat a sûn a zan tilo tuni tiang a mipi zia zah, zia tuk ah ei ngaikhawkte haw zosia hi, na bawn chau chung ah ka kipâk ua, YVA Gangpimual unit thasâng in kipâk thu ka hun gen ahi. Chuleh, Shillong ah i suapiteu, insung mite le a bîk tak in, panai lâkpi haw zosia chung ah le YVA Gangpimual unit in kipâk thu i vak gen a, a bîk tak in kum kitup takte bang ei hun siamsak ua, ahiloleh ambulance ahiloleh thil poimaw chengcheng ei ngaituasak uh hi Gangpimual YVA unit ahilo ahileh blockte sep di zosia ei thasânnau chung ah hin ka lungdam ma mau ti thu ka vak suklang hi en la. Zia bâk ah chun Thangni a hung kipat ua kipat in Lamka ah ambulance a siat ziakin nasa tak mai in KKL te'n pan ei lâkpi ua, a bîk tak mai in i makpa pau chate â dingin i tu le, a pu le hung i thei intin, Thaupu ahiloleh i tupa pau Thanglin lawi upatna in nasa tak in pan ei lâkpi ua, Lamka ah gari siat lai in MLA Gaikhangam in ambulance khat ei pia, lungdong lo hial a, i suapi pau Lun hi Lamka ah i haksat a le, buai lo hial a, zia tiang hi vai gei le le ei hun tutsak uh hi ka kipâk ma ma mai ua. KKL General Headquarter leh MLA Gaikhangam chungchâng ah le nei panpinau jal in YVA te'n na chung ua ka kipâk ma ma ua, haksa gentheite panpi leh sawmdaw thei zel dingin Pathian in hun malsawm tau hen ti hi ka deisaknau sâng pen ka hun la tua hi. Zia ban ah chun tu nitâk lam in Kângvai a kitun suk lai in thawmhau lo hial in Lamka Block YVA te'n ei mapui ua, Kângvai Block YVA te le Kângvai Unit YVA te'n le nasa tak mai in ei thamuan ua, i suapi pau eu a lungdamsa himaleh le Kângvai hung tun hun in Kângvai Block YVA te leh Kângvai Unit YVA te in program ei matpi ua, thamuanna leh pauchapna thilpiakte ei piaknau chung ah hin, a in neite chau lo, YVA Gangpimual Unit in la phatnau leh la thilpha bawlnau hi ka lungdampi ua, na bawn chau chung ah Gangpimual Unit YVA thasâng in kipâk thu ka hun gen kit ahi. Chuleh, Kângvai hausapu KT Vaiphei leh a insungkuante'n le puan dum khat ei pua ua, nasa tak ah i suapi pau ei puknatpi ahi dan ei suklamsaknau ahin, YVA te'n a bîk tak mai in kipâk thu i vak gen kit ahi. Hilo ah chun Lamka block te'n nasa tak mai pan ei lâkpi ua, zia bâk ah chun in mun tiang ah ei hung thak lutsak ua, puandum a ei tuamsak nâk lai uh hi, a mawpuaknau a zawh ban ua i haksatnau hi nasa tak ah ei dawn zangkhai ahinau chung ah hin, Lamka blockte thasâng in le ka kipâk, Lamka blockte chung ah le YVA Gangpimual unit thasâng in kipâk thu ka vak gen ahi. Chuleh Jiribam lam ah thawmhau tak leh beidong tak leh thase tak a hung ding lai un, i unaute haw, YPA te hi a, ahiloleh i behteu dang dangte hin Lamka lam a mu ua thamuanna thu, ahiloleh puanpute leh nêk leh dawn ei bawlsakte haw zosia hi, Shillong a hung kipatdok ah kipat ah Gangpimual YVA unit in ka mawpuak diu hileh kilawm tak, kibel tak hi le hi mawng ahi. Ahinla, a thilpha bawl uh leh nei hepina jal ua Lamka la YPA hi hen la, i unau dang dangte hitale, KKL hitale le, chuleh MLA hi hen la, hausa haw hile le, nei thasânnau leh na thilpha bawlnau haw zosia chung ah hin Gangpimual YVA unit in na bawn chau chung ah kipâk thu ka hun gen uh ahi. I khaw Gangpimual YVA unit chi dan ah chun, mithi khualgam a hung kipawtte kha chu ka chi kuan a ka gen tak sa gual in Kângvai ah a va kimuak a, in a kitut a, kochuamte program pan thei ding ah a kipiakdok khel lam ah hin, thil tampi a kihih ding leh dan a kinei pua. Ahinla, kochuamte in program a hun mat zaw ah, nungâk tangvalte khut a ei piakdok phat u leh chu, thanmun lam a vui leh maban kha YVA mawpuakna kila zel ahi ti ka vak suklat hi hen la. Tu'in zia chan chu i vak gen thei hi hen la. Ian kipâk a, kochuam program pat man vak gen ding tawk tenten a um ziakin ka hung ding zaw ka hi a. Tuni a i buaina Nungba constituency a ex-deputy CM pa, Nungba constituency a MLA Pu Gaikhangam in, tua, ambulance pen hile Shillong a pat a hung kipat pen kha a siat ziakin ama thu a pat a hi a hung tawm ahi a. Zia ban ah chun Longpi MDC a ex-MDC Pu Satlang, vak dingte chomcha mipi lak ah, chule ama khun MLA Pu Gaikhangam a pat in thilpiak a hung pua. Zia tuni hin amau haw nampuan khat tawh envelope a hung thâk a, zia chu tuni a hi ei dahna hi ei dahpi ui ti ka vak phuang a. A ziak chu khawpum ah an a la huante le amau in mun ma in hung va, Shillong a pat a hungte, a pat a chite kha le amau in a nêk leh châk a la buaipi ziak un ama chung a vêl in kipâk thu vak gen a, ama umlo hile ama hung en la, amau pau in le neucha vak kigen le chu ut ten ka hi a, ziakin a hung pua a. Hilele tu'hin ka Pu Gaikhangam in nampuan khat tawh envelope a hung puak kha, ex-MDC puan a hung puak hi a in neite khut a pedok. Hi envelope tawh. Pu Gaikhangam damsawt hen la, zia tawhbang a mi gentheite hepi zel dingin Pathian in malsawm ta hen la, hun ei pete chung ah kipâk thu ka vak gen. In, famchang ta Pa Siamlianzawm, a ni vuiliamna program a local zawng zawngte, nakin a kan secretary in chibai a bûk tho cheu a, a masa ber in bialtu pastor aiawh in leh kan Lalpa Isua Khrista hming in chibai kan bûk masa cheu ni. Pathian thu thianghlim, Pathian thu thiangtho ngaitha hitiu. Keima hi thawkitna leh hinna chu ka hi. Ei gincha taphot chu thi maleu le hing zing in au, Lal Jesu'n a ti. Lalpa'n a thu malsawm raw se. Pauchap hitiu. Lalpa chungnungber van a mi, min hmangaitu, nang chu kan ṭhatna tur leh nangma i hnena kan thlenna turin engkim min thawhsak ṭhin a. Vawiinah pawh hian Lalpa, kan unaupa, kan rawngbawlpui Pa Siamlianzawm chu kum 41 chauh niin khualzin kawng a lo zawh tawp a, i hnen a lo thleng ta a ni a. Tun lawkah ruang a lo lut a, aw Lalpa, khawngaih takin helai hmunah chhungkua zawng zawng a rawngbawlpuite, khawtlangte hian he ruang chungah hian kan Lalpa Isua Krista hmel min hmuhtir la kan duh hle a. He khawvel leh he ruang ringawt kan thlir chuan kan bei a dawng palh ang tih te pawh mihring chak lo kan ni. Chuvangin i van khawpui mawi chung lampang min thlir tir la. He ruang chung hi Lalpa, nangin malsawm la, Lal Isua Krista chawimawi nan vawiinah hian hmang la, thlarauin keini kan zain nangman min pawl thar la kan va ti em. Sawmtute hnar ngai lo Lal Isua Krista i ni a, vawiinah hian kan sawm che a, i ropui zia leh i thiltihtheih zia khawngaih takin he kan program tawite hmang hian Lalpa rawn intarlang la, nang chawimawiin awm ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Banah chuan program ban hi report-na a ni a, tunah report-na hun hmang chhunzawm ang u. Pasian le um ka sa, tu dinmun a vak dingdok ding a hi, zil le ka zil ngei pua, thep ka thep lam le pua, ka mang a le ka mat khâk lo, hung kizil to ka hi a. Nei hetsa gual kei hi Sona ka hi a, Kamkhawson ka hi a, ka nu hi Ngaineikim ahi a, ka pa hi Kaikhunlet ahi a, Shillong ah khawsa um ka hi a, nu leh pa hi Lenglong a pat a hung kipan ahiu a. Zia a sawt ka tin hung gen ka tin, Zoma chungchâng hi zingkâl dâk 3 in ka he a, kei hi Guwahati ah ka nasepna ziak a um ka hin, ka het a pat in kei le ka kisa a, ka zuan vang vang a, gen di tam lo khop mai a. Mi, Guwahati a mi na khawsa ka hi ziakin bhara um ka hi, ka het in gen di ka he puai ha, kiko a ka ha ka ka chu ka ut hi. Le mi le lo khawsa ka hi ziakin ka ut dai ka um thei pua, tuni tak a, a kap thei chu kap u, a thawven theina din ha kal kap u, kei le ka ut, kei le ka umna dinmun kha, Kawlte lak ah khawsa ka hi ziakin ka kap thei pua. Zia chu ka kipatnau leh thu chu dâk 3 in ka he a, ama incident a tuak dan chet hi dâk 2 tawh dâk 3 kikâl le dan leh a lawinu kimchang zaw neu khat in hung gen intin, ka hung kipan ua, Shillong ah khanglaite in buaipi dan dan in gari haw ei buaipi ua, ei mi leh sa in ambulance te hung buaipi dan a, suapi pa Simate'n a gen tau a, ka hung travel history kha tam zaw hung gen tau, gen di tam talua le um pua, leh sumo khat ka hung lau a, tichun ka hung a, lamkâl ah a hung sei ti tiang in le kihe vek a, gen di detail sa vak gen talua le a ngai in le kihe pua, lamkâl ah i gensa gual khan, i hetsa gual in a hung sei a, ziakchun ka hung delay ua, zia kha vak kinei ung leh kit chet in Jiribam ka hung tun un le, chi leh nam chuam chuam a lawi pate leh khanglaite lei la mawk ua, a sûn leh jan gen lo in thangni masa lam a pat in, keu le ka hiu a, nang u le na hiu a, nei lungsiatnateu, nei hepinateu, nei ngainatnateu hi Shillong tâng ah le Covid lai tak a kha mi zia zat kha bangtiang kim thei hem ti leh, kei leh nang phat ziak chau le hilo, Pathian phat ziak le hintin, ken le ka zil ngai ti hi Zoma chungchâng a pat in ka mu a. Bible in Lalpa kicha thipilna bul ei a ti a, ka hung to pek ua, ama hin dante, min a la hepi dante hi a chawimawi ding um to, um to mai, tin ka hung a tawp chan in mun li vel ah puankhuknate, Pathian thu chah hoi tak takte nei vaithak ua, ka en sek a, zoma Pathian ken le kizil di tampi ka nei a. Kum ah chun naupang zaw hile, suapi gual in ka ki en ua, ka kizui ua, thil cha khat a lei ding le Shillong ah hin ei hung dong a, tabang a chu la kizui, kihepi, kilungsiat ma ma a um to ka hi ua hile, kei le a masa khan ka nasepna ziakin Guwahati lam ah ka um ziakin ka vak nusia a, kigin ni leh ka hung to sek a, ka hung to ma hin ei hung phone sek a, zia chu, zia chu hung phone a ti hi a kithutak kiphone tu zing, kiclose a kiclose kum lam a chu ka sang sang gual hile, lawi pha tak a le ka nei hi a. Dan a ka vak gen kha kile kit leng, travel history sâng a ka lungthim a ka gen nuam a um chu, Pathian kichami ahi a, lungsiattu tam tak a nei chu, Shillong tâng a le, Corona um lai in le Shillong tâng a le a serious ma ma le mi chutna ding le umlo ta kha, bang hem a ti leh Pathian kicha chu. Pathian kicha ti hi, kei hi mêlpha kisa ma ma leng min, mêlpha i sak leh sak lo leh bangma phanem lo hi chu. Ama kha i et leh a toi dan a pat a Pathian ging mi ei, Pathian kicha mi ti hi zoma pat in ka kizildok a, ka kipâk a, zoma pat a kizildok kha, mi cheng cheng hepina, lungsiatna, Pathian nei, Pathian i nei hi, i gen leh i hi sep a, i toi dan a, i kalsuan dan a pat a hi le kihe thei. Mi hepina le nei, lungsiatna le nei, lawipa lam kochuam lam upa hileh pastorte ka dem nai puai, tam tak in tuk lo e. Tabang khawpa chu ka lam u. Kei a ding chau le hilo, a mi Shillong tâng a mi, a kochuam mite'n le a veh lo, a thase lo, a kap lo um lo ahi chu. Tabang ziak a chu Khristian hileh tabang dinmun khan ding chiat hitiu ti kha ka vak gen nuam a. Gen di tampi chu um le le, travel history pen dan a ka vak gen gual khan lawipate'n a bul leh tawp kha hung gen kim vek ua, u le nau cheng cheng, chi le nam chuam chuam vak ti le, Pathian ei siam dan a khat vek ahi a. Vêl khat ka thisan ka ât kha, ka lawipa'n a thisan ât kha, kua zaw kihelo chu hile, khawvel ah um i ziakin chi leh namte hung pawt le le khat vek i hiu ti hi a tawpna ka vak gen nuam a, cheng chun hun mei he ka kipâk e. Ka kipâk ahi, gen di a um pua a, Pathian in i chung a tung ding a, a guat tung i, kuama chan i pêl thei puai ti i het vek ahi. Tuni hun a hin mipi zatte hung tham ni a pat in ti hin nei bawlpi ua, na chung ua na phatnate haw hi Pathian in a leh tam tak in hung malsawm leh ka nuam ahi. Zia ban chun, a vak bei dan haw hi nitâk in an ka nêk in, an ka nêk a chule, ka bang a nai le ti pua a, inthang a, i ute, inthang a, i ute'n hin a va ka lai leng a, a hung to a, kikhopna haw ka nei ua, ama'n le kikhopna, ka pauchap gual nitâk uh hi ziakin ama'n kikhopna nei a, Bible a sim a, pauchap gualna ka nei ua, ka nei zaw in ka kul ua, ahileh nausen nei a ki ziakin, ka nau hi dâk 12 vel leh a khanglo sek a, nausen chu, tho inla nawi vak pe ta a, ti a, ka vak piak zaw leh nausen chu le nidang a chu ka sia lai le i mu thei sek lo hi a, thang ni, zia nitâk a ka boihsiat nitâk uh chun ka nau chu le ka vak sia lai le i mu zek in a um a, ahileh dâk 6 leh kim vel ahi, nidang a a na kham chu tawh hung kibang talo in a um a, ahileh a na, a ham dan chu chul ne ka ti a, a kina kina ka vak khat lo a, ka vak tho ahileh a khel lam a chu kul ahi ziakin a gil chu a hat kha hung chi a, a hung ti a, a hat dan hung dik talo. Ken ne ka tho a, ka beng a, a zaw pha ka lo le le, ku he ta mawng mawng lo, ka naute, ka chate haw chu hung a, Bawi, tui hung sun kum ti mu ka ti, ka sun kum le la ku he talo, inthang a ka inkawmte haw chu le a hung a, a hung leh a bei chu kituak mai ahi. Zia chan chu hi hen la, ka vak gen thei sun, gen thei ding dang le ka nei. Kochuamte hun mang chunzawm u le. Siamlianzawm gâl ah um a, gamla um a, nai a um, zani a kipan tuni tiang ah gin leh chawl khawksa lo a hung kalsuan zosiate, i Lalpau Jesu min in Gangpimual MPCS kochuamte'n chibai ka hun bûk ui. A masapen in Siamlianzom hi a chanchin chomkim zia program ah khan a chuang ta, i nei chiat tau a, a bawn in hun simdok da ta'ng ka tin, ama hi i la het tâksa gual un Assam Regiment a pan ah hung pension in, ningkum March tha in hung pension in, a pension hun a duthusam dan tak leh a lungtup gual tak ah le mang man lo in, Pathian in a hinna na ei lâk piak ta. Tuni'n eihaw a insung mi leh a kochuamte leh a u a naute haw'n i it ua i ngai uh ahi. A hinna Pathian ei lemguat piakna mihing in i pel theilo ziakin, tuni'n i suapiu, i chapau, i u i nau chu Siamlianzom chu vui liam dingin program i siam tau a. Shillong kochuamte'n le zia hi siam nuam nai pua'n tin un, Gangpimual kochuamte'n le zia hi siam nuam nailo ti hi. Ahiziakin Pathian lemguat ah, Pathian laitanna ahi ziakin, mihing in i nial theilo ziakin i siam ta. Tuni a tu Siamlianzom gâl hung zosiate'n, kochuamte haw, ahiloleh mimal ah hungte haw zosia'n le i lunggil tak mai ua ngaitua ding uh chu, i hinnau hi Pathian â ahi ti hi a thak tak mai ah i vêl thak ua, i sut thak ua i kul leh poimaw ahi na ti hi tamlo ah ka gen nuam a. Chun, tuni a i mithi gâlpau hi thagau lam thu dawl ah chun Pathian chu a kihi pon a, mihing et dan leh mihingte dan ah chun kipâkpi um tak leh lungawi um tak mai in a chanchinte haw i vak mu. Zia chun Holy Bible vêl 47 lam, vêl 50 lam sim zo ding ah ginchâk tawh um ahi tâk ziakin a lungdam um ma ma. Zia gual hi i mithi gâlnau ah hin a tam met pua'n a ti hi ka gingcha. Ziak ah chun lungdam um i sak thu i vak gen uh ahi. Dan ah i pastorte haw tawh ka va holimnau ah chun Pathian in mi phate hi a doi hen, mi pha cha cha lâk masak ahi'n a ti. Zia gual ah chun Pathian in eihaw sâng in a doi zaw ta, ama âng sung thiangtho ah chawldam ding ah a doi hi ngei dingin i gingcha. Ziak ah chun Pathian kiang kipâk thu i gen zawk diu hi a doi um ahi ti hi i mu. Chun Shillong kochuam ah a kiphuhdok, Shillong MPCS kochuam a kiphuhdok ah kipan in i suapiu, i chapau Siamlianzomte inkuan hi Shillong kochuamte â ding ah missionary chawm masa pen pen ahi ua. Shillong kochuamte'n a kipâkpi ma ma ua, zan in Shillong kochuam member khenkhatte'n en phone u, ama hi kochuam ah le dem, la lungbuai lona ding un, kochuam â ding ah le dem um lo, thagau lam thu ah le dem um lo, etton tâk, mi nunnêm, mi zaidam ahi'n, Pathian thu ah lunglut in a kisak zosia leh Bible sim, zia ban ah chu pauchap mi ahi'n, missionary chawmna leh keu kochuam ah a chawm masa pen ahi ti hi i hung gen u. Zia dungzui chun a lungdam um a, a kipâk um ahi. Tuni hin a insung mi taleh unau lai nai taleu hen uh, vangsia ti lai zang pua hitin un, ama Pathian âng sung thiangtho ah a siamtu Pathian kiang zuan ahi tâk ziakin lungawi kisin a, Pathian kiang kipâk thu gen ding hi i mabâk uh ahi zawi ti hi a hung khawm nu leh pate kiang ka vak gen nuam ahi. Chun tuni'n zom a Gangpimual MPCS kochuamte le Shillong kochuamte'n i chân uh hi, i chân lian ma ma ua, pam mai um ahi, a it um tak zet ahi ti khêl hi gen thei i nei pua. Tu leh tunung ah a insung mite leh a zi a chate haw, a unaute haw, thagau lampi ah ama gual ah kalchawi ah, Pathian lau ah, Pathian za tak ah khawsak theina dingin i kisingsak, i kisiam chiat uh a poimaw ahi ti hi i vak gen nuam uhi. A le thudang tampi le gen ta pua'ng ka tin, tu chung ah hi, tuni a hin zia i suapiu zom a i gâlnau ah hin, Gangpimual MPCS kochuam in le ka lainat tak zet ui ti etsakna'n, thilpiak ka hung pe nuam u, zia hi in nei lamte, a lemchâng pen khat in ei hung lâkpiak intin, Siamlianzom gâlna thilpiak dangka 2000, zia hi in nei lam in khat pen pen ei hung lâkpiak leu kipâk um in e. Tin malsawmna, tunung ah i vangphatna ding un tu'hin Gangpimual kochuam KNP te amau hun mang dong dingin i vak ko ngal ui. Mipi tamtakte haw thi, keu kochuam ah thina lusûnna ziak ah ei hung uap thei mipi tamtakte haw ziakin a masa'n kipâk thu ka hun gen a. Tuni hun ah hin mithi ziakin ka kipâk hi ti ei pua. Khristian chiat i hi, gâl zo tak ah thina tuak i hi ziakin kipâk um i sa, lungdam um i sa. A mithi chu i it ma ma ziang ah, i khawsakpi nuamna lai a, i sêmkhawmpi nuamna lai a, himaleh le ei hi thei bangma um ta pua. Pathian lemguat chu a tun leh a tung ahi ta mai a. Himaleh, lungdam um leh kipâk um ma ma ziang chu Khristian chiat, kochuam mi chiat hi ngal ah, gâl zo tak ah ei nutsia ziak a hin, a chung in kipâk thu i gen a, i hi thei um sun leh a nung ah i bawl thei um sun a dang um talo ahi ziakin, Gangpimual kochuam KNP te'n le ama ka sunui ka ngainau ti suklatna'n, puandum khat in a lu hung tuam ing ka tin un, zia chu ka hi thei uh a nung pen hi ta ding ahi. KNP committee te kha hung thei thei nung deu chang phan. Khoi a hi vak pat a, khoi a hi vak zaw dei diam ti hi haksa hi ka sa. Khawvel a umna lai ki ziakin, van gam chu hilo lai ziak a i tawhbang hi tu ngai ti hi ka ngaituana lang a. Van gam chu hileh i tawhbang hi umlo ding ahi ti kha, a masa tak ah i geldawh chiat ding ua ken ka geldawhna ban ah ka vak gen masak ahi. Zia ban ah a chanchin le i gen lang tawk tho tau a, insung thu le piandan kong le i program ah a kitâk lang tho ta, lam kha chan khan hun sak ing ka tin. Khanchan i ti haw hi mihing a ki kin gen lo thei pua, dan leh ka u ning gensak dai a. Keu hi khawvel piandan in mi punglote a kihi a, khang thum khang ni pachang khat in a kizaw ta. A khang dina hi unau pasal pani hi ham ham ka ti chu ka vak gen masak ahi. Zia lam chu chan chu inla, tuni a hung zia tak a, a min a pawl min i sua leh le, gen kei la mi mawl a ding hin, a hung khawm cheng cheng, ka nau chung a ei hung gâlpite, a masapen in la chibai ka hun bûk masa ahi. Zia ban kit ah, mihing hi, kei ka kingaitua sek dan in mi lungthim tawm le ki ziakin, mihing phatna hi mihing in dit ding a i gel a leh dit zaw dilo ahi. Tua la hung uh leh la hung phatnau, leng hepinau, leng hehnêmnau hi, kei hung hehnêm kit ding a hi la kinte puai leh hung dit zo lo ding ka hi. Hilele, kei in hung dit zo kileng le la thachawlnau ahi, Pathian in hung dit ding ahi ti hi nang ua dingin, kei leh ka insung mite'n dit zo kileng Pathian in hung dit zo ahi ti hi ka hung gen lang nuam ahi. Khawvel ah hin, neu khat ka vak gen beh nuam nalai a, mi mawl hile le, thangia ka ngaidan chu bang a um i ti leh, in mun ah i ban in kithi lek leh mi phalo le kihi intin, mun chuam ah le kithi tin, damdang a pata le kitun, foreign a pata kipo bang um le le chu gual phâkna khat hi ding ahi ti hi ka ngaituana na lam thak a, ei chu ka kihehnêmna khat ahi. I gen gual in, insung lam a i gen a leh, gen ding he tam a, mihing, tua i gen gual in, Ka deu lai un, tin ka, hun lui neucha ka vak gen nuam a, program ah kitaklang lo ti le, kei a lian pen ka hi a, kum 14 ka phat in, ka pau nei le beisan a. Tua a neu pen pa hi vâk thi pan pan ahi. Hilele, ute naute haw, mun chuam a um haw, ei panpi nau ka ti lo, ei panpi pua ka ti thu hilo ahi. Dan a pian khan chan ka gen kha maw, ei vak nai, pa pianpi lem lo, pu pianpi lem lo te ding a kha chu haka haka i pianpi neite'n he ding leu gen lo ahi, chan chu chan chu vak zo ka tin. Dan a i gen gual khan, YVA ti haw hen la, u hi ta leh YVA lo le, thi kâl a hung cheng cheng hi Pathian in la bawn chau lung malsawm hi ti ka deihna ahi. Zia ban kit ah, ka nau hi ka sang a panina ahi a, ka phâk lona vak gen ka tin, a u hi leng le, dan a hung gen gual khan, ka vak phâk lona hi a tam khop mai a, pakhat chu dan a i vak gen khai, ama hi hunawng a vak nei ai leh Bible tiam mi hi a, bel thum a hung hin bang la hi sek e la, sepai kun in duty la ding talo ka ti leh, duty ka ding pua, Bible ka tiam e a ti mi hi. Kei chu ni khat to kichawlna ding i nei le, Bible tiam la ka ben chu chun hi a, kizang ding chau kha kingaitua hi. Ka kikhiakna ai. Zaw hi ka ngaitua phat hileh, Pathian malsawmna hi a chung ah hin a kilang a. Tu'hin le, dan a i zik tha program khan le gila ga go chan a neite kha vak gen le, tua a neu pen u hi than hi pan. Pathian malsawmna no, chalu kim hing talo lai di mi ti leh, Meisia khat July ma lam lo, July tha khan hung nei ua, a sang nei pai pawl 10 ta ai. Mihing thilhitheina hilo ai. Pathian in a chung a hi a thilhitheina a suklat nuam ai ti hi ka mu ahi. Zia ban ah i gen gual in, kei ngaidan ah chun, mi lungthim tawmte, i het lam ngal hete hi a ti, ama le Pathian thu chau na lunglut a. Pathian in a deih lai tak a i ti diam, a sep phat lai tak dan leh hung chawai kha na tia lâk le thei ti ko ka ngaidan a um a, ka lung a awi tawk ahi. Zia ban kit ah, dan a YVA President pa dan a hung gen kha ka beh a cha le hi, ka u le hi, ama gen chu kei gen a la pom diu ahi. Zia khai zia ka kipâk thu kha le ka gen tam lo ahi. I khai tin i vak kiset dil dil le pha. Ka vak gen kit nuam khat chu, i zaw man u le la ka gen ngam pua. Tulai tak in ka nau a hung a, Moirang hung pha tai ti a dan khan ka vak phone leh, ama hi Punjab a ama hi a, lenna haw lem lo ziakin a hung del tun tun a, i mat zaw man u le thu chuam hintin, i mat zaw man lo a minute 10 to, minute 20 to i vak ngâk thei ua, a hung tun thei ti leh, kochuam lawi pate hin la mipite kiang ah le ka vak nget sawn ahi. Ahiziakin chu tak kâl khat ti haw ngâk dei leh chu ngâk lo diu. Khawk kivaihawmna um sai. Minute 10 to hi, in a hi vak chut vak a, a hung tun thei ti leh ka ti thu ahi. Chavan dâk makhai le ti ngam lo ka hi. Chule ka vak sulang sawn a, zia chu ahiziakin, gen thiam lo, i lungthim a hile a um lam ngal kigen ahiziakin, la chung ah la phatnau Pathian in a vêl un malsawm hen la, zia ban ah la pauchapnau in a kei nu, tun Paulansawlte nu chan kei hi etkol ding hung hi dei ta a, thagau a le hâl lo, taksa sum leh pai, nêk leh châk khawlna le sum leh pai lawna neilo ka hi ziakin, la pauchapnau in enkol thei dingin lei gen zui ding ka vak nget sawn ahi. Chan chu hin la, tu'hin, ka gen gual in, ka u'n insung chanchin a gen nop le gen intin, i gen dan a, i gen gual khan, khangtawm mi tawmte ki, inpi tawh kikhen theilo lai hi ziakin ka inpi pa'n hun la ding ahi ti ka vak gen sawn ahi. Chan chu hi gen sual gen val, mihing ngaida ding leh Pathian ngaida ding i gen kha ka mai, ei ngaidam hen lai chu ka vak gen nuam ahi. Tuni hun ah hin kum ni vel ma khan zia sâng a tam zaw hi in mai ah hin a ki um a, mihing ngaituana pang kei lo mangkha hi tau ziak un, naute chanchin hi, a chanchin ah hin tamtak a kigen a, a ute naute hin vêl 40 val Bible a tiam hi a phet a phet thawh di le leng an, ka unau chaw ah hin amah bawl bang a bawl ding hi um talo ka hiu ti hi ka mu in, zia kawng ah hin pam mai hi ka sa a. Maban lak lo lai tak a thi lo ding hi ki um lo ahi. A pu hi ka pu ahi a, a pa hi pa ahi ziakin naute hi, a pu le pi le pu ngaidan ah chun, ken a thi lo in zang ah a thi a, thi dan kibel tak in, ka pa hi le lenglawng ah thi dan kibel tak in a thi a, lungkham um lo in, tua pa hi ahileh, mihing duh thusam ah chun, doctor a don thei dan dan a don a, in lam kang tawp a don a, hing diak talo ding, a thasiat ding lam. Ka pa hi a, ka pu ahi a, ka nau bei dan hi Pathian thilguan hi mak hi ka ti a. Naute pawsal pali lak ah hin, dan a ka nau a hung ding, Dala kha a gen gual ma in, zia la sak lai uh leh a thilguan lai uh hin, a u na gen hi naute hin nial kei lo in a um ua, insung a ding ah hin thilmang hi lian tak um in ka mu a. Tukum a ding ah insung mite, a hung khawmte chun khenna thu hilo in, Kaia hi a, Dalgo ahi a, Tunia pa hi a, in thum a kimang a, pa, meisia hin nungak pani leh nupi pani a kimang kit a, insung liu liu ah hin pasagi vel i tukum ah hin, a bik tak in kei insung ah hin a kimual liam a, mihing lam pang a et ding chu thuak dan a hak hi, ahile la, vannuai khawvel chia dan i et leh, a luang mu lo, lamkâl a thi bangza thiam a um in, a chungchâng hi gen sual ding leh soisel di bei kei a, thina kibel tak a thi a, a thi nung ah buaipi di um lo, tui a ki, thing a ki hilo in, zep lup thawh, kâp lup thawh, bop lup thawh bangza thiam khawvel ah umna lak ah, a chungchâng gen beh di um lo, a zia ding ah le gen beh di um lo a, a thi hi kipâk um ka sa hi ahi. Thi dan a nung ah vêl bangza thiam a phung in thuak ding, a nam leader in a buaipi a leh a zawh lo di bangza thiam Manipur a hi kithi ahi. Zia hi tawh ka pu ka pa ka nau hi, zia buaina chu tawh ei chuam khen a, ziaziak a chun Pathian lopina chang hen la. Thi dan kibel ah, bangti hun e leh thi hi hun dei em ti ta leu hin, a nuam lo ngen chia tei tei ding kihi ahi dan a, gen nuam nei hun a thugentu'n a gen gual a khan, a ka um a, insung lam ate kha, ka di nial ziakin naute la kap ta ven ti a, kap lo chiang khan phaten ngai intin, ei ua de a. Sepai a training lai a thi le um a, officer lai a thi le um a, a sep ding cheng sêm zo in, government sepai le ting a pension ta pakhat, lang sepai a ding a le ting a Holy Bible vêl 40 val sua i ti chu, kei insung a ding ah chu piang kit ngei ngei talo dei ti ka mu in, zia cha hin ka it a. In mun a nei a, lo a nei a, zia in hi a unau chau in gual bop in a sa ua, a inpi ah pawt man lo in, Pathian lemguat in koi liam dingin a um a. I pastor muan un tak, i saptuam mipum a za a tiam bangza thiam in ei vak koi liam hi. Hausa bangza thiam, officer bangza ta hiam, a gam tung zo talo, a khua tung zo talo bangza thiam a um a. Khawvel a khualzinna gam ah va khualzin sawn in, Tua hi taksa dan a a in tung in a in a pat a van khawpi zuan a a chiana hin, khawvel hi chu i khualzinna mai ahi ti hi, za um cheng in vêl bangza thiam chi ti gen uh ahi. Khualzin ma chu kihi ahi. A khualzin bâk ah tuni a hin a in um zuan in a lung kilometer a za a sâng a tiam kikâl ah a sûn a zan in, tu papa Sona'n hung pua in tu in hung lamkai in, a zi a cha tawh hung tung theina um a, duthusam tak in a u le gamdang a pat in Manipur state khêl a pat in hung tung in, kipâk hi a um a. Thina kibel tak in a thi a, thi dan kibel tak in, kum 41 a, a zi a cha, a dam lai nikhua a beidong lo ding a lo leh in sawtup thei ka ti. Zia chu pating hilo di. Kum 60 tiang a le pating lo, kum 50 tiang a le pating lo insung ah bangza thiam a ki um a. Ka nau hi insung a ding ah pating tak in a lim a. A pu, tulai tak ah hin ama min lo pa hi, bangti khiam khat a la lim a. A pu neu hi leh gamdang ah um a. Pute lam pang, insung lam pang et ding ah hin chu dan a a hung ding. In neipa ka nau na gen gual in, ka pu hi ama mei ahi a, ka pa hi ama mei ahi a. Ama unau pali lak ah hin pawsal pathum cha hi nasepna neina la um uh a. Sep lak lo lai tak hilo in government in hun tan a ti tiang ah a la pension ta in, nausen a nei ziak un Shillong ah hung um in, zia tak ah in munte haw, a lo munte haw hi January, February a hung ding ah um pen chu tu'hin hiti'n a um ta. Kuama duthusam chu hilo ahi. Ei siampa siam dan dan a ki um ma chu ahi a, ahileh la, insung hi hun um lo dingin koi puai tin, chapa pawl 10 zil lai leh pawl 10 zo khat a nei a. Ka pa bei a kha sepai a neu pen pa hi nawi chetna lai ahi. Hileleh Pathian in ti tiang ah hin pa bei nung in leng an ei siam thei ahi ti hi ka ngaitua in, a lawinu kei ding ah insung tawh le ka tu ngoi ngoi ahi a. Lamnu hi meisa tak in le ka ti, pawsal tak in thu a gen thei a, nausen tha ni vel hung pua'n, a chate pani hi pakhat in 10 a zo a, pakhat in 10 a bawl a. Hiti hin kila ta le leng an, inchen siam theina ti a siampa ngaidan hi ding ka gingcha. Ziak a chun tu'hin u le nau zia zat, Thangnia pat ah a la buaite, vel bangza thiam, insung lam a pat in leh, YVA lam a pat in le a kigen a. YVA chung ah hin sau tak gen ding um le leng an, a zia hi dim a hi i nam sung a tangval tawm ngai pang i ziakin, i thi mun uh leh pang mun in la tin uh, i thi vang uh leh pang vang mai ding ah i nam sung a um lai ziak un, pal la zom zel dingin la chung ah hin chu kipâk thu i gen sel lo um ai. Ziak a chun tuni hunte haw ka ngaitua leh, a chawl dik, i nam sung a YVA tangval haw leh insung a a tawi a chante haw chung ah hin kipâk thu tamtak gen le um a. Naute insung chungchâng hi sau gen sâng in, ama chanchin a na na, a chanchin kigen hen kim in ka he a. Kipâk um tak, kithahsuk lian tak chu, a pa lian leng luang a Lalchuailo pu hin vêl thum vêl li vêl a la sua a, Holy Bible hi ama tilo hi chu insung a ding ah, a in thu ah hin in za chuang deu ki le leng an ama hi pangan le pagup in le ka la phâk zo lo a dinmun nei ahina hi ka ngaitua leh, zia kongkâl ah hin a bik tak in i tum hi ka vak sa diak a, zia mei vâk hin bangchan a sat diam aw ti hi a chawitu khawvel ah um talo ahi ziak ah hin, insung ah hin Pathian in a lampi ding ei guansak in a ti i kinepna hi a. Mihing a kihi a, gensual ngei intin a kigensual, a hung khawm u le naute ngaithiam lo ding leh Pathian ngaithiam lo ding i gen kha ka um chun, Pathian min in ngaidam ka hung ngen a. Genkhâk sun khat le ni i nei leh, insung mite le hungte â dingin Pathian malsawmna a cheng chu vak gen ka. Tunah chuan Kuki Chate Sipai Group sawm ang u. A masan a program siamtu MPCS, Hongmual Kochuam program na siam lai ua, program kibichil tak, dak li nung a program hi zong leh, hichi sung a, program sung a phat lemchang tak khat nei na pui ziak in, condolence program committee haw chung ah masa pen pen in kipakthu ka sei. Tuni hin ipi sei a, ipi a pat a, ipi a chai ding ham zong ka he thei hi. Keihaw sepai haw hi mi lah a zong ding ngai zong ka hi puau in, thusei thei zong ka hi puau in, phut phat phat ngen a kihi zia chun ahinla, tuni program haw hi mihem in i deilo pen pen program, koima'n accept ngailo program ahi a la, bulhing sel a kimang zi program khat le hin tuni hin a masa pen in, Zoma in ei dalhatnau ah tuni hin, sepai group Kuki in zong ka punau in, keihaw â ding a zong ka member chanpiu ahi in, ka puna mawng mawng uvin, insung mite, nanghaw na puanat tabang bang uvin keihaw zong ka puanatpi ve ti chu, masa pen a ka hin sei nuam hintin. Tuni hin keihaw Manipur sung ahi pua'n, India sung a Kuki, sepai group Kuki kiti khat ka bawl uvin, hichia chun eihaw India sung a sepai haw zosia a pang nuam nuam hi ka na zausak uvin, hichia chun i ti ham a, hichi member haw hin hitobang a mualliamna khat ei nei tiang u le, ka thei kham kham uvin, sum le pai themkhat tawh, puan khuna chu ka na nei ziu ahi. Hichi program hi tuni a ka deilo pen tau Zoma chung a hung chu hi keihaw zong ka lung awi pua'n, ka nuam puau in, hizong le ei nup thu a thil chia thei ahi talo zia a chu, ama'n program ei siam khum pau chu manglo thei a ki um talo zia a chu ka hung man ahi in. Chutiang leh tuni a hung haw zosia kawm a themcha khat clarification ka ga bawl nuam chu, sepai zat thi a, tuni a chu haw na bawl tabang a, a bawl ka he kha puai zong na ti mai thei ahi. Hichi chu i zo a kisei, group a hin mi 1000 hi ka hing di chat tau in, hichi group a zaulo haw chu, kibawlpi lo ahi ti chu, ka hin seidoh nuam ahi e, ka hetsa inte. Zoma hi, zon a thusim tampi na he tau in. Keihaw sung a hitabang umlona um phat le, chom kim a ama hinkhua thusim kizikpa hi ka na sim masa pen zin. Hichi va ka dei pen chu, ka sim nuam pen chu, a lhagau hinkhua pa hi ka vet ka hawl zin. Hichi va hin keihaw hi ka kimutua ni leh ka kikhen niu ahi. Hichi chungchuan ah chun tuni tabang program haw hi keihaw'n zong a ka mu niu le ka kikhen niu. Ken a mêl ka mu ding ama nei mu kit lo. Hichi chu hi a ka mu dam ka ti a le, ama hi ka kimu theina ding hun mun khat bo um e van gam ah. Hichi zia chu a chanchin chom kim pa hi ka sim in ahileh, ka kipâk ma ma in, tuni'n ama nei mu ta hinte, ken a mai zong ka mu ding e, zu la ka mu kit talo ding, chi ka dam sung a vang chu ka mu talo ding e. Hijongle, tuni'n sepai group a ka member chan khawmpi, ka suapipa, hichi ka sepai chan khawmpi zom ahi, khatvei ni leh Pathian kawm a ka mu ding ahi ti hi. Hichi hi chom kim a ka simdoh phat leh ka kipâkna pen pen chu ahi. Zia chun tuni hin insung mite ah chomcha khat, Job bung 14 châng 1 châng 2 a sim ai leh, mihem hi lungzin lunggen, gentheina ngen chang ahin, a châng nina khu pa sa bang in a hung pâkdok zin het man lo leh thi zi tai ti chu na bei zi tai. Hichi chu i hinkhua ahi u e, leiset mihemte hi. Hebrew bung 9 châng 27 ah mihem ding a khatvei a pian ai leh a bat chu thi ahi'n, thi ban a um chu vaihawmna ahi ti ahi. Na, hichi vaihawmna chu i haw a ding ahi, mihemte'n koima chan i pêl theilo e. Hia chu heng e, thina vang chun koima piangthak ngai to, thina le cha koima piangthak ngai puai ti ve. Hijongle, hichi lecture a kona hi thagau hinkhua kisiam thak thei vang ahi na. Zia chun tuni hin a dang bawl thei ka nei pua e, tuni'n, la lam ahin, naute haw ahin, insung mite haw zosia, Johan bung 14 châng 27 ah, Pakai Jesu'n a chiadoh ding kuan a, a nungzui haw kawm a, lungmuansak Lhagau Thiang na kawm a ka in piak ding hi, lhamuansak Lhagau Thiang ka in piak ding na hi ve, chi lhamuansak ahi, hichi leiset mihemte piak tabang ahi puai, van a kona hung ding a ti chu. A nungzui haw in Thagau hinkhua gentheina tua ding uh, tahsa hinkhua gentheina in tua ding uh leh, hichi va chu lungmuanna lhamuanna pi ding pau chu ahi. Amahaw â ding bua hi puai, tuni a Khristian chate, ama chate eihaw â ding a zong ahi'n, hichi lungmuan lhamuanna chu tuni a pan hi puai, zani zingkâl, zom a na dâlhah ni a pan a chu Pathian in ama lheng ding a lungmuan lhamuansak Thagau Thiang chu insung a na haw a, na do zo na diu, na pi diu ahi. Ka pi ding ahi ti zia tuni a chapa he kila ahi. Kum 41 mihem hi a hât lai ta hi. Tahsa zong hât lai ta, thagau a zong hât lai ta hi. Tuni hin pastor hung ta hi zia chu ama hi Pakai Jesu in, Pathian in khonung leh ama hi chawnse thei kit ahi zia a phat lai ta a kila ahi'n, la lam in zong hichi ka chapa hi kila zong leng ama hin do zo tan ti, leiset hin do zo tan ti, kei tawh ka thagau, kei tawh kithuah in do leh hesuak gentheina a do zo ding ahi tai ti a het zia a tuni a kila ahi'n, Pathian ka thangvah in ahi. Ahi'n ama nei dalha u chu ka kipâkna ahi puai na. Chi chu ahi in, chun tuni hin zom ahi, keihaw group sung a zong a kum sia ahi'n, tukum hi Jehovah Jireh Home, Moreh khu ka visit diu ahi. Hichi a zong hat a kiguai hi na. Ama hi ka it ma ma ziang in, ka hile don a zong, donate a zong hin a masa lam pen a i pang zia hin. Tulai ta i donate ka bawl lai ta u hin, tu lha kichai le hin kan pi di he u ti ahi'n. A khawl he ziang in na ahi'n. Hichi phat leh lamdang ta khat, zom a chungchâng a lamdang ta khat, hichi sipai group Kuki a lamdang ta khat hi. Koima chung a chu lo, ama chung a chu ahi. Ningkum March a i pension ahi ta. Pension chi haw hi, keihaw chu um khawm theilo ka hi uvin. Hichi ka group, WhatsApp group a kuan a chun lhahna thu ka sei uvin. Ama'n zong lhahna thu an sei in. Hita lhahna thu ka kisei tua ziau a hichi group a kuan a hi remove ka bawl ziau chu. Ahileh zom a hi hichi lunggel chu keihaw kuan a hung pawtdok lo, hichi Pathian thil guan hin ti. Hichi chu hileh tuni a keihaw zong ka din talo diu. Tuni a thilpha zong ka bawl thei talo diu ahi. Ahi'n zom a hi kum khat ningkum March hi ta na. Kum khat val ahi ta chu tua September hi ta. Ahi vang ama hichi ana um kha hi na hileh, Pathian hin, keihawn ka hetlo vang ua Pathian hin ka chapa hi kum ki, hichi phat leh kila dok ding ahi. Zia chu hichi chan hi na haw, hichi phat na man theina ding uh tia Pathian in ama hi keihaw hi lungthim a hi, a bawn a ei na sel mang ti ua ei na nawngkaisak ahi tin ka la in Pathian ka thangvah in ahi. Chun tu'hin ka bawl thei kham kham uh, tuni a ding a, keihaw sipai group Kuki in ka bawl thei kham uh hichi ka kithuapinau hichi tawh hin, a hin pe ding ka tin, tiang leh neisel puan dum khat ka hin pu leh, chi chu keihaw phat kichaina hung hi tan tin ka lawi haw hung uvin lang, puan chu ga khu hitin. Tiang le a chaina dingin hichi kan khu chai chai u leh, keihaw hi tulai ta sipai suti lo lai ta ahi in, tichun sipai hi ka um ko in, che duty na mun a ngan chang ahi, officer hau kawm a chi ta mun ka nei ta ve tia hung kisei a, hung kilhai hi zia chun, tua hi, hichi program kichai chan hi ka um theilo diu hin, ka duty na haw ka kinungdel chi kit ding uh ahi zia chu, nei na ngaithiam ding uh, nei na hetthiam ding uvin, lang insung mite lang in lang, program committee lang in lang, mipi haw lang zosia a, ngaidam leh tauna ka hin nei chu hin ti. Chun, ka suapinu, hat lam, hat nei lam, la lam in chi hi, hung la ti han lam. An ti. Mihem i ve. Hoi ma cha chi tel thei ding un tu nei chi hi. Na man na thei kha ma, na na ki man ding a chi hi. Ni a sipai lu ki bawl thei kham kham ma ka hin bawl chi hi. Ni chan chu keihaw phat hin tin, puan hi ka khu leh, keihaw ka program kichaina hung hi tan te, ka kipah e. Kipak um a, nei tin. Puan pa te nei chawk buai lo a, tuni hun a, zia mun a, a ziak chu, a lian lamte haw a hung lo ziak un, a neu lamte haw ngawn a ki ziakin a khawk tak zet a. Ahinla, tuni hin zia mun a ka tute haw hi, Pathian lungsiatna chang in, tuni tiang chan pha lam dil ding na mu a, ahinla zom a hi i gen gual in, kei hinle sawtpi a la kikhen ahi tâk ziakin a la kihe zui ta pua. Ni khat ni khan ei hung phone ua, Gangpimual lam ah tute haw zia gual in a buai ti a hung gen ziak un ka lung hi a hung phawng hui a. Ahinla i ti gual in bangma pute hin bawl thei hi thei ka neilo ai ti hi, tuni hin tute haw chung ah hin kisuanlana ding tak mai a kinei ti hi ka tak lang nuam a. Tu'hin kei un hun le bang bang sawt pua'ng ka ti un, hun a sawt dil dil ta. Ute'n le ka va khit thei sun sun uh, ka tupa ka ngainate sangnau a, a luang puan hung khu di ka hi ua. Kei lawinu tawh, Thangate nupa'n tawh ngai a, i cheng khang unla, tu'hin i tupa luang chu puan va khui tun un le chu, hun i chainau le hi ngal mai ding ahi ziakin, tu'hin gen khial a mai leh thim kingai ding hitiu. Thang hi zingkal lam dâk 2 a kipat a, ei la deisai ta. Zia hin Shillong lam ate, Lamka a hung na ding uh lampi, Silchar road ah, KKL te a unau a chuam chuamte ana um a, zia lam ate haw hi a um a, i buai, i umna mun chiat ah i buai a, zia ti talo chun, a suapite haw le, mun chuam chuam ah ti Pathian lungsiatna jal in service nei in, a sepna mun ah a um zing lai un, a sepna mun ah pat in a hung del ua, Thang in puma hung tung a, tu chun, Minthang hung tung kit a, i umna mun chiat ah hung del khawm a, ti tiang a i maipuitu pa Pathian kawm ah la kipâk thu i va gen intin, tuni chung ah hin, ute lam a kipat in hun hi um deu hen la leh, va gen ding um tiang ka nei a ken le. Zia chung ah chun dan a khan dal an hun tiang a va gen ta ma insung lam thu ahi. Amau khang thum lam khang li lam hita, hilele, in khat le suak zo nai a vak tia. Hilele, ka ni a dingin, ka pu hi a, ama hin, ama ka ni suapi hi pasal chang khat ahi a. Pasal chang khat chu, Pasian pui a a bei ta, ama chun pasal khat a nei kit a chapa, ama chu, a damna lai tu'hin Delhi a um a, ama chun chapa khat a nei kit a, ahileh khat khat khang thum khang li hung hita, khat khat a hung kikai ta suk ahi. Zia chu hileh, ka ni a thasiat lona dingin, a thamuanna dingin, point khat ka va gen nuam a. Ama hi, khang bang zat a hem chang khat in khat a na suang a ta hin tua na mang ta leu le. Tu'hin Pathian lungsiat in, chapa pathum a nei. Chuleh, dal a kipat in tu bang zat hem a nei hi, tunu tupa. Ahiloleh, Minthang a kipat in a nei hi. Ahileh tua bepa, Zoma kipat in a nei hi. Pathian lungsiatna'n, amau haw hi hung dam intin, amau haw hi, lungmuanna, amau haw jal a hin lungmuang tak a zia hi lungdingpi pi lo ding Pathian in, i mate a kun ding ti bang a hi, hinkhua kimang to zial le ti hi he zing kawm in. A vak gen dan a ka lungthim a vak khoi kha, a khang a khang a ta hi ti um a ti leh, tu khang tiang a tia pute, tute lam hi ken, ka phâk lona sâng ma ma mai a, keu tu tiang a khang khat hi zing nalai i ti leh, thawmawna lian tak ka nei a. Zia sung hin, ka nite haw, ama suapite haw le, pasal le a bei zo kei ta. Zia keu khang a ding a hi ka ni tua, ka ni dal a nu pen hi a neu pen ahi a, ama hi keu a khang a ding a le ama hi, ama khang a ding a kichaina hi kit ding ahi ta. Zia chun, ka tute chung ah hin, ka lungmuang ma ma mai a, ka kisuanpi ma ma mai a, ka kipâk ni ka dan ni le le, a hung tai lut pai sek ua. A khut ngawn uh, sum leh pai le ti ta lo, a choi thei thei, bang bang em chawi in a pute'n kha a hung dek pai sek uhi. Mi pute haw kha tute'n a thilpiak sum leh paite an changte aw tat pai du leh ma kha tu, mite kha tute'n a pute a dai u ta ma kha tute kha pute'n a ti khan, chan ti kha lo. Thi dan kiti haw le a kipu chan ma ma, kizuina khat tak hi le kinei a. A pa hi a, tua kei pa hi a, bei dan haw le ti haw ngawn a bei ti a, khangvang si le ti a, hile Pathian zâkda lo ding, vangsi taksa kiu dawl in vangsi hi a kisa sek a. Hi zing lai chun tua i nusia pa Zoma pang hile, tua hile a pension kiti ta, taksa thil a le a sepnate zo a, in lam zuan hi ta. Thagau lam thil le le, saptuamte le a muan um dante, Shillong a saptuamte le thagau lam hinkhua dawl ah a muan um dante haw, thuman tam tak maite haw ei vak dial sak in, pute haw le, ama chung hin taksa leh thagau hin ka lungmuang ma ma hi ti le ka vak gen nuam a. Pute hi a ngaina ua, pute hi bangtik lai in a hung tawh thei zing ziang ua. Zia chung hin pute hin, amau chung hin phatna hi ka thuk ding leh thuk ding tam tak zing hi ka nei ua. Tu'hin le a pu ti zing le nang sa ta bang hi, tua hi hung del thei hi napi'n, thaw ta nia khu, dia nia khu, doctor a kian ding, hapta khat um ding, zia ban a chu a lem lo leh a lawinu kha operation bawl ding bangchan um di het lo, a fix lo ahi ziak a khan, ama le hung del thei lo. Hapta bang zia them doctor a chia zing lai in, a chana hi ta khawsik ti ta lo a le, ta kha doctor a chia zing lai in hung del thei lo, ama khawk ka sa ma ma mai a, ama me be a kitun ta, tuni hun hung lang le ti hi ka duh thusam ma ma ahi a, hile damlo ni ziak a hung del thei lo ti le, ka tute ko a ka va hesak intin, tuni hun hun, tun Pathian un hun pha pha ei musak intin, hun tam zawte haw, pute haw'n le, tute haw'n le, Pathian ke mei dawhsak intin, i chanchinte suina ding hunte haw le ei hung pia intin, chuleh tute â ding a maichamte haw le vak siamna ding hun lemchâng hawte hung pia intin, zia chu i kinepna hi ziang intin, tu ziang hin pute â ding tawp ding ka kiging cha pua, hinle Pathian in i mate a pui intin, hun khat phat khat chu zia tak in kemhoi tak ei dawhsak kit le ti hi Pathian kawm ah ka pauchapna leh ka kinepna hi ziang a. Chun, a tawpna dingin, tua ka tupa pau Zoma hi hun sawt tak mai kimutua talo, service, government buhpang kikoppi in a nate haw va zo in, in lam le hung tung nailo, a kipâk dite le kipâkpi nailo, pensionnate haw le, himaleh, taksa lam ah a sepnate haw le a lawting a, cha le nau lam ah a lawsakna, a duh thusam le chanu Pathian in a pia a, lawtinna khat a nei ti hi ka het ziakin le Pathian kawm kipâk thu ka vak gen a. Hi ban ah chun, a chaina dingin, tu'hin ama hi ho thei biak thei ta pua, a khut i ka hung thalai ka, na khut i khat i ti, thala ding ama a kiang ah kap kap leng le ka phachuam talo de hi ziakin, ka tupa pau hi ka thala ui, dan a ka pa'n a vak gel gur khan, ka thala ui, ka it ui, ti a sâng a hi ka sep thei tawk, tuni a ka sep thei, tuni tia ka sep thei, puan hun ka ti nun, ka hun tawkna hi a kha, ka kipak. Kâl ah mipuite, helai hmun ah kan unaupa, kan rawngbawlpui Zoma, Shillong aṭangin ruang an rawn phur a, ṭhen phei chu mizan ṭangte pawh, tleivarte pawh kan awm mai thei. Vawiinah hian hei hun hlu tak sengin helai hmun ah amah lainat a vuiliamna program a nileng ṭhak a thute kan hmuh hian ropui ka ti a. Helai hmun a lo kal khawm zawng zawngte in za hnenah lawmthu kan sawi bawk a ni e. Tichuan, kikhawm service awm thei lova, amaherawhchu vawiin hian helai hmunah hian kan inkhawm za a, tah chuan chanchin ṭha ropui tak kan hria a ni. Zoma nunah hian, Zoma hian tunah hian chanchin ṭha, Lal Isua Krista chanchin ṭha hi a hril mek a. He a chanchin ṭha hril hi ani hi tunah hian bei ta in, van lamah kal tawh mah se, a chi tur rah hi a chhungte, a nupuite, a fate hian a zar an la zo zel dawn a ni. Ringtute chanchin ṭha hril reng reng chu lo thi mah se, Lal Isua pawh kal tawh mah se, an chi tuh rah a lo ṭo a. Chu chuan chanchin ṭha hi a hril leh chhawng zel a ni. Inkhawm service kan nei thei lo a, vawiinah nilengin helai hmunah Pathian thute kan ngaithla a, kan sawi a, tichuan zawm a, nun a ropui ber chu ram zawng zawng hnenah chanchin ṭha hril ula, ka hmingin baptis rawh u tih te. Rom bung 1 chang 16-ah chanchin ṭha hi ka zahpui dawn si lo a, ama ring apiang chhandamna turin Pathian thiltihtheihna a ni a ti. Vawiinah hian rinna kan tih pawh hi mihring hat lo ka nih avanga rinna mamawh ka ni a. Mihring hat tak ka nih avanga rinna mamawh ka ni lo. Lalpa, i hnen lo chu khawnge ka kal ang tih hi Zawma nunah hian vawiinah hian a chiang hle. Sipai a sepna a bawl lai pawn Bible vawi 47 lai a chhiar chhuak mai a. Chanchin ṭha hi a zahpui hlawl lo a ni. Vawiinah hian a ruang chunga lo lang chiang ta chu Lal Isua nena an inpawhna thuk zia hi a rawn langin ka hria a nih chu. Nang leh kei hi lakinah kan thih ni min vui liam hunah mithi dar nang leh keimah chungah a la ri ve dawn. Kan ruang chungah hian mipuite hian ka hmelṭhat zia te, lehkha ka thiam zia, ka fin zia te hi an sawi dawn lo. Kan ruang chunga pawimawh ber tur chu kan dam laia Lal Isua Krista chanchin ṭha hriltu ka ni em? Chu chanchin ṭha chu Pathian dawi danin ka hril em? Ka piangthar chiang em? Pathian nen kan intawh dan hi a fuh em tih hi kan ruang chungah an la sawi tui ber tur chu. Chu chuan lo kal khawmte nunah chanchin ṭha a hril dawn tlat mai a ni. Vawiinah hian Zawma hian chanchin ṭha a hril zelna hi sipai ringlo mite kiangah maw, mi hrang hrang hnam dang karah pawh Lal Isua chanchin ṭha a hril a, Bible a simna chu a tawp lo a, a chhunzawm char char. Vawiinah hian a nunah hian entawn tur a va awm em ti rawh u. Lo kal khawmte pawh kan pung ṭhahnem hle mai. Zawma nun hian kan nunah thu sawi se, chanchin ṭha a hrilna hian nang leh kei hi min ti ṭang sela. Kan thih hnuah Pathian hnenah duh kan thlang thei tawh lo. Kan dam chhung hian chanchin ṭha chu ka zahpui dawn si lo va tiin khawvel thil lampang hawisan a, he kan dam lai ngei a Lal Isua kawng zawh a, a chanchin ṭha kan hril hi kan thih hnuah Krista kan ruang chungah a inchawimawi ang a, nang leh kei kan chan tur chu vanram a la ni dawn a ni chu. Chuvangin he khawvelah hian dam chhan dang kan nei lo, Krista chanchin ṭha hril loh chu. Zawma nunah entawn tlak ropui tak a awm a. Pathian hian a rawngbawl tur hian enge mi chak lo deuh leh kum upa lian, kum lian em em hi a duh ber chuang lo. Lalpa hian a hnena a seng ṭhin hi kum neu te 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 ni ṭhin a ni chu. Nang leh kei pawh kan fate hi officer lian tak chu missionary a han kaltir mai chu kan ui mai thei. Mahse kan fate zinga hat lo tak, mi ṭha lo deuh, sual, zu te lo in leh thil dang lo tih te hi chu missionary in kal rawh, Pathian tan ka pe e ti chu kan phal mai thei. Mahse a chak vang laia officer ṭha tak mai chu missionary a kal rawh, i hna bansan la han ti chu kan ui deuh mai thei. Mahse chunglam ina a program erawh chu Zawma kum 41 chauh naupang te a ni. Mahse he khawvel dintu chuan a ṭhat lai takin a seng tlat mai a ni chu. Ani chu he khawvel ânchhe dawng ah awm tawh lo in Pathian kiang ah tunah a chawl hahdam ta. A tawpna ber a ka sawi duh chu Lal Davida pawn a fapa a chan hma, a thih hmain a ṭawngṭai a, engkim a ti. Mahse chutah chuan chaw ei thei lo va, a mu thei lo, engmah ti thei lo. Mahse a fapa chu a thi ta, mual a liam ta, a kal ta. Chumi veleh Lal Davida'n a tih chu biakin ah a kal a, Bible a chhiar a, a ṭawngṭai a, Pathian lam a hawi tlat ta, Pathian lam a bel ta tlat mai. Nang leh kei hi kan inchhungkua thihna pawh a lo thleng mahse, Pathian hi hlat lo ila, amah bel tlat nunte ah hian rah duhawm tak Pathian in Thlarau Thianghlim hnathawh a lo chentir tlat ṭhin. Pathian vawiin ah pawh hian he thihna ah hian Pathian bel tlat ila ti lai a kha a tawpna'n ka han sawi duh a nih chu. Lalpa'n a thu malsawm raw se. Amen. Bangmah bangtik lai danglam ngailo, hepina leh lungsiatna dim ka Pau leh ka Pathian, zani hun ate kipat in, zia thina, lusûnna leh kânate leh lungngaina leh haksatnate kipat in, la kochuamte haw leh sak leh thang u leh nau laina hung khawmte haw leh insung mite haw lunggim leh thachawl tak mai in a la khawsa in a la um maleng un, la hepina simsen lo leh la malsawmna zozai ziakin Lalpa nangma, ka mateu ei pui in ka programteu haw, zia haksatna leh kâna leh dâna mun hi ziang maleh le, nangma min lopina ding ah zo thei ta ka mau lei pui ziakin ka kipâk a, la kiang kipâk thu ka hung gen uh ahi. Nangma'n lungsiat tak mai in zia thina lusûnnate haw hi kuama a doi le ka um pua, a têl le ka um pua, himaleh Lalpa, mihing zosiate hin ka tuak chiat ding ahi ti hi nangma aw kipat in ka la hetsau leh ka musau ahi. Tuni hun in le Lalpa, zia dinmun ah chun ka ding u, lainat ma ma in puna ma ma leng un le bangma ka hi thei uh, ka bawl thei uh um ta pua. Ziak ah chun tuni a hung khawm insung mite haw leh lainate haw zosia lungthim leh ngaituana hi nangma'n la thamuanna'n ei thamuan a, Lalpa, nangma thilhitheina lopi tak mai chu ama kipat ah hin mudok thei ding leh hedok thei dingin ka lunggil ua nangma'n thu gen inla, ama le a doi um lai tak leh hât lai tak ah, Lalpa, nangma chanchinpha, ahiloleh taksa leh thagau ah felnate haw etton ding leh ei kawkmu ding thil tam tak ei nutsiat piakte haw hi mangcha, insung mi zosiate haw'n thamuanna leh hâtna thak ah ka nei zawk theina ngeina ding un, nangma'n lainatute haw leh insung mite haw zosia ei thamuan a, ka mau ei pi ei panpi dingin la panpina ka hung don kit uh ahi. Tu'hin Lalpa, hi thei bawl thei ka nei ta pua a, mihing leh mithi um khawm thei talo ding ahi ziakin, thân lam ah vui liam dingin Lalpa, maban umna lai a, nangma'n ziate haw chule nangma'n lungsiat tak mai ah, thân lam ah ka program dingte haw nangma'n ei matpi a, la min lopina ding ah zia thina lusûnna leh kânate haw hi ka zaw thei chiatna ding un la hâtna thak in ka mau ei pui a, la min lopina ding ah hung kigendokte haw ka chan chiat ua ding ah malei sawmpiak dingin ka Lal doi um Jesu min in zia zosia chu ka hung don uh ahi. Program chaina'n i leng un ding um hen la, Lalpa malzawlna. Pathian thamuanna, rilru reng reng hriatsen lo khan, in thinlung leh in ngaituanate chu Khrista Isua chun vengsak cheu sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim tithei a awmpuina, a chenchilna, a hmangaihna leh a khawngaihna duhawm tak chu vawiin a van kohna chhang ta, Pa Zawma chhungte zawng zawng hnenah leh kan za hnenah hian tunah leh chatuan thlengin lo awm zel rawh se. Amen. Tu'hin Gangpimual Thanmual ah pastor leh sapchuam upate makaihna'n tangvalte'n Zawma luang chu a hun kua a, a luang nung ah hin insung mite, a zi a chate, a nuapa, a lainatute, sapchuam mite, tucha behchate a hun zui ua. Tuni hin nitâk lam ahi ta a, a luang hi Shillong ah kipat hung kipan ahi ziakin program a kipan vai gei a, Thanmual ah le mi kitam ahi. Tangvalte'n an bak khat ua, an pua ua, a than kuang hi tu'hin than kuang a sêl dingin a kisa ua. Kan mang le lawk ang a. Bangkim hithei Pathian in zia i unau thagau lâk lem a sa ta. Ziaziakchun, i Lalpau Jesu Khrista jal a kumtuang hinna chang ding ah thawkitna kinepna chu det tak a tudet zing kawm in, zia i unau u taksa hi lei chung ah, lei chu lei ah, leivui chu leivui ah i koi tau hi. Pathian thu thiangtho ngaitha hitiu. I umnau lei ah in hi suksiat himaleh, van ah in khut a sak lo kumtuang ah um ding Pathian sak chu i nei ui, ti i he ngal un. Lalpa'n malsawm raw se. Pauchap hitiu. Aw Lalpa, engkim tithei kan Pathian van a mi, hei vawiin ah hian nangma chanchinṭha hriltu ropui tak, nangma'n a Lalpa nitin a i pawl ṭhin leh amah pawn a nangmah thlahthlam lo va, i thu aṭang a nangmah ngai a nangmah pawl ṭhintu chu tun hun ah hian natna em em tuar lo in, Lalpa, lungphu chawl in nang in i lo seng ta a. Ani chu tun ah hian i âng chhung ah um in a hahdam ta a, amaherawhchu a kalsan nupui fanaute erawh chu he lei ah hian kan la um a, an na hle ang tih kan ring a. Chuvangin Lalpa, i hnen a kan dil tawh ang in, nang chuan kan ṭawngṭaina tlawm takte i ngaithla ṭhin a. Vawiin ah hian nangma chanchinṭha hi he ruang chung ah pawh hian kan pa hian a la hril zel a ni a. Chuvangin Lalpa, he thihna ah hian nang in ropuina, i thiltihtheih ziate, nunna chung a thuneitu Pathian i nih ziate a thar in tarlang la, i ropui zia i mite'n kan hmuh theihna turin he thihna hi malsawm ang che. A dam lai nun ah pawh entawn tlâk tam tak a um, chung ah entawn tlâkte pawh chu chhungkuate'n, kohhran leh khawtlângte'n a Lalpa, kan entawn a kan zir theihna turin nangma'n malsawm bawk ang che. He lai hmun a lo kal khawm zawng zawngte he thihna hian thlarau hmun khat in Lalpa, nangma'n min pawl ang che. Tichuan, he thlanmual a thlanlaitu tlangval tlawmngaite chung ah pawh lawmthu kan sawi e. An ban tha tichak zel la, kohhran leh khawtlang tan a malsawmna thalai an nih zel theihna tur pawhin nangma'n malsawm zui ang che. Engkim kan tih hi ropuina'n ni se, kan Lalpa Isua Khrista hming in kan dil e. Malzawlna, Khrista khawngaihna leh ṭhatnate, Pathian kan Pa van a mi hmangaihna ropui tak leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim tithei a awmpuina a hmangaihna ropui tak chu vawiin a kan sûn tâk, van kohna chhâng a lo kal tâk Pa Siamliankhama hnenah hian, an chhung zawng zawngte hnenah hian, nang awm la, Thlarau in pawl la, leh a kohhran ho ah hian tun aṭang a chatuan thlengin lo awm zel bawk rawh se. Amen. Zom a luang chu thankhuk a koi ahi ta a, tangvalte'n leisai a bûk ui. ZYA, YVA leh ZYO tangvalte'n tuni hin Zom a luang chu a vui ua, nitâk lam ahi ta a. A luang hi tangvalte in leisai a bûk ui. Tangvalte'n thankhuk leisai bûkna chu a nei zom zing ua, nisa le niam ta a, ni tum ding a kisai ta a. Tuni hin khua pha a, thanlai a nuam a, program mat le a nuam ai. Tangvalte a tawm ngai ua, tu tiang a vaigei thim ta maleh le, tawm ngai tak a thanmual a ei nuamsak ziakin a chung ah kipâk thu i gen ai. Thankhuk hi vukdim vang vang ahi ta a, a chung lam hi vukdim ahi ta a, a nuai lam tamlo vukding a umna lai a, tangvalte a fel ua, va ken kual hitin un, tuni a lusûn insung mite sûnpi a hungte va ken kual hitin un. Tuni hin Pathian ni hi a, hiziakchun mi a tam a, a thipa le khangdawng cha a thi hi a, a sûn lo kuama um pua a. Mi a tam a, ngainatute, deisaktute, sûntute a tam ua. Than hi vukdim vang vang ahi tai. bûk dim ding ahi ta a. Tu'hin thân hi bûk dim ding, leisai huihvum ding, a zaw leh suang a min zikna leh cross chu phuh ding ahi. Leisai huihvum ahi ta a. Tu'hin cross phut dingin a kisau a, cross chu a phut ua. Leisai hi huihvum hintin, leisai chengcheng huih tuak a huihvum di hintin, zaw phat chuleh tawhchak ding ahi. Tun suang a phut ua, suang hi mang talo ding. Cross a thing pen khu hileh a mawt thei thing ahi a, guahzu daikai nuai a mawt thei ahi a, suang hi mawt theilo zing, a thân mun a kivuina het zingna ding a, suang hi a mêlchikna ama thân a dawh tiang ua um ding a kisiam ahi. Tu'hin a finalna siam ahi a, khetchak, tawhchak hintin, tangvalte â ding a thânmual a a nasep uh tawpna, thiluang kivui zo, leisai kivuk zo, tawhchak, khetchak na chu tun a chia tangvalte kin zo ding ahi tai. Tu'hin tangvalte'n a khenchak ua. Tangvalte na chu tu'hin zo ahi tai. Pâkpiakna, insung mite, lainatute, a zi a cha, tu a chate, a inkote, a chate a tute'n pâk a piau ahi. Pâkpiakna chu a chia zom zing a. Tuni a deihsak tak a ka video entu subscriberte chung ah kipâk thu ka gen a, subscribe nailo a ei netsakte chung ah subscribe ei bawlsak dingin le ka ngen ahi. A ban kit ah video hi like ei bawlsak unla, share ei bawlsak unla, dingin na kawm ah ka ngen a. Tuni a ka video ente chengcheng chung ah na chung uah kipâk thu ka gen ahi.